Heavy, yeah. This is Outright Club in a Ghost Formation. Empire Studio, 26 Production. Restless Omega King, Majesty. Ndinunoka ulumutsi wa moyo uno uye ndinunoka tetezi wa moyo uno tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno tate ndinunoka tetezi wa moyo uno Zambiri somwe mumachita pamoyo watu vula kupa chaka chaka kikuyamika madaliso mumapata mosawona ngope madaliso mumakwetsa tikolose kutiwa tendele woka woka nziko nkondo siti yitiwa akaso aka ai atrajikonase tanichwe pasi na chite padziko la basi kuba chiwelewele kusuta foja kumatipeleka moyo wanga manja mwaino kale nane ndyanganile mbuye njingataike tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno uye ndinunoka tetezi wa moyo uno tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno tate ndinunoka tetezi wa moyo uno usatengeke nazo sipona zizanziko pamene wamanga iwa mango masula pamene pali chikondi amango sokoneza kubweletsa nkhondo zosata padziko la basi otitsogolela nawo angotisocheletsa okawoka kumenyana kosazikla ndiyani tawiyija yafika yovazowawa akaziwokawoka lelo atikugwatilana amuna wokawoka lelo kumanga mabanja sotelezi za chilendo ine sinaziwone tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno uye ndinunoka tetezi wa moyo uno tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno tate ndinunoka tetezi wa moyo uno tate akumwamba dzina lanu likwezeke ufumwanu udze funa kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwe chopasi pano mutipatse felelo chakudya chathu cha lelo tina chimwapokanisa ndipo lankula titswa singa za satana muzimasula kale nafe zimoyela mutifungatile monga ife ana anu mbuye mukale nafe nandidziwa imutate ine ndisana banu foka zanga zose tate ndisiya kwa inu tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno uye ndinunoka tetezi wa moyo uno tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno tate ndinunoka tetezi wa moyo uno tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno uye ndinunoka tetezi wa moyo uno tate ndinunoka ulumutsi wa moyo uno tate